Ntawm no yog peb ua cov khoom ua rau me nyuam yaus kawm ua kawm muab zauv no na. Lub sab tod mas, lub no mas tab tom ua yuav luag tiav lawm los. Peb sim mus xauj seb na qhov no yuav ua li cas ua na. Qhov no yog yuav ua li cas ua rau cov me nyuam yaus thiaj nyiam mas yog. Tseem yuav ua ib qho, ua ib yam li ua tus taub hau thiab ua ob tug kub thiab. Lub ntawm no ntsis no twb peb ua twb yuav luag tau lawm. Tus no mas yuav ua tus kub no rau cov me nyuam yaus tuav dhia ua si caij zaum ua si na. Lub no mas nws ho chom rov qab saud lawm, mas nws yeej zoo nkauj kawg nkaus thiab. Qhov no yog peb tej twj uas peb yuav ua rau cov me nyuam yaus kawm ntawv caij ua si rau cov me nyuam yaus na. Tej no yog tej coos rau me nyuam yaus caij ua si uas tus xib hwb qhia ntawv lawv tuaj qhia cov me nyuam yaus na. Yog leej twg tsis txawj mas tuaj ib lub no 50 txheeb txog 100 txheeb na. Pheej yig kawg tus no. Lub ko yuav ua tav li cas thiaj tau mas? Na cov me nyuam yaus mas yuav tau zaum li ntawd tuav ib yam nkaus li yawg zaum li ntawd ntag na. Tus me nyuam tseem caij caij no ntag na, peb yuav ua li no ntag na. Ua ceg thiab kuj muaj kub tuav rau me nyuam yaus ib yam nkaus caij tsheb kauj vab ntag na. Yog cov khoom ua si nyob rau ntawm cov me nyuam yaus kawm ntawv rau hauv tsev kawm ntawv ua si na. Peb yuav ua, zaum no peb yuav ua li no tej zaum yuav ib me ntsis thiab thiaj yuav ua tau lub no thiab na. Tas lub no tseem tshuav ib lub thiab. Tseem tshuav ib lub viv vias yuav ua thiab tab sis tsis tau tau ua, tseem ua tau ob lub no tso na. Tus no tws tau tsis luaj no luaj. No los ua tus ceg. Tsam no pib tw tus ceg na. Lub thwv peb na. Peb ua tej twj no ces hauv tsev kawm lawv tsis muaj tej tsoom me nyuam yaus ua si los siv los caij ua si ces peb yuav tau ua cov ntoo no rau cov me nyuam yaus caij ua si kom lawv thiaj mob siab kawm ntawv thiaj tau coom ua si lawv thiaj nquag nquag mus kawm ntawv na. Koj ne. Qhov no yog lub maiv kaw ntoo, peb kaw cov ntoo no coj los ua cov coom me nyuam yaus caij caij ntawd ntag na. Ntsuas kiag li ko txiav kiag xwb. Yog no xuas rab kaw txiav, nws yog kaw tes. Rab ko yog phua xwb. Tab tom lwm tus kub kawg nkaus no rab kaw no. Mas tsam ya kiag sab tod ces nyuaj siab os. Ub, co kawg li a. Kaw tus na. Pov ntawm no los. Ntse yog ua na. Tag no peb pab no ces yog ib leeg thiaj li paub ua xwb na. Yog tias sawv daws ho nyiam ua no ces tuaj yeg mam qhia na. Tsis hais ua qhov no lawm, ua vaj ua tsev kuj paub tas lawm. Saib lawm, dhos nkaus, dhos nkaus xwb, hum nkaus rau hauv ntag na. Sawv daws ntsia saib nej, kuv rub los kom ze ze nej saib na. Zem no yog tab tom tw tus ceg no, pib tw tus ceg mas yuav ua lub ntawm no thiab, yav ntawm no tsis tau ua. Txua nees, txua nees mas tuaj mas qhia. No ua ceg nees os. Ua dab tsi mas?